Ja Pärnu poolt tuleb siia peatreener Taavi Midemrit. Taavi, tere! Seekord nii, kindlasti kaugeltki mitte see tulemus, mida lootsite enne tänast mängu, mis valesti läks, kui sellel on võimalik üldse nii varakult pärast mängu lõppu vastata. No üks küsimus kindlasti jääd, see 1-6 on väga suur seis, et seda me kindlasti ei oodanud, aga me oleme, mina näiteks tean, et Levadial on kindlasti see tase olemas ja inimesed on natukene valesti aru saanud, ma tahaks öelda, sest Pärnu Vaprus on nüüd 2 aastat küll premium liigat mänginud, aga tegelikult võistkonna tase ei ole vasta sellele. Et me oleme esiliiga võistkond või tasemelt esiliiga võistkond praegusel hetkel ja me oleme selline võistkond, kes võib ka võita kõiki, võib kõigile kaotada, võib ka suurelt kaotada, nagu näites tänane mäng. Ja kindlasti peaks see olema nagu selline kell mängijatel peas. Ütleme siis, Pärnu inimene on selline veidikene, väga kõrge enesinnanguga ja veidike selline võib-olla iseloomult laisk. Ja sellised asjad peaksid inimestele kindlasti peas, ma loodan asjad korda lööma, et iga jumala trend tuleb teha selle nimel vaeva ja suures määras, niivõrd kurb kui see ei ole, sest me olime Levadist ikkagi vanem võistkond, siis Levad ja mängutarkus on parem praegusel hetkel kui meil. Nad kindlasti lahendavad neid olukorda parem. Et see mäng võiks olla ja see tulemus just võiks olla korralik äratuskel? Ta peaks olema kindlasti, jah. Ega selles mõttes, et ega me nüüd katki ei ole või nüüd kokku ei kukku, et me läheme edasi, teeme treeningut edasi, aga ma loodan, et see mõnel mängijal küll lööb nii-öelda kellad paika, aga tänasel mängus oli ka 4 väravat, nendest 6 oli ka sellised, kus me siis reaalsed individuaalse eksimuse või söödu kantsime vastasele või siis lasime endal lüüa ja seda on meil andestatud sel hoolel nii palju kordi, et see pidi millalgi juhtuma. Et see on puhas keskendumine ja ka paljatsi nägemise küsimus. No Elva vaikselt tahab hakata teile kuklasse hingama. Püüate hoida mõtted oma asjadele ilmselt? Me kindlasti tegeleme oma asjadega ja Elvale palun väga, et igal juhul konkurents peaks olema edasi viiv jõud. Nagu ma ütlesin ka selle intervjuu alguses, et Vaprus ei ole praegusel hetkel premium liiga võistkond, siis ega mis siis poole aasta pärast midagi ei juhtu, et ega me siis ka veel ei ole selleks valmis. Et seda tuleb samm-sammult teha ja kui me sinna jõuame, siis see peab olema välja teenitud. Ja kui me sinna jõuame, siis me kindlasti peame ka jällegi juurde panustama selleks, et tõusta premium liiga võistkonnaks. Aga seda sisu praegu nendes meestes on, et ühel päeval olla premium liiga meeskond? See on väga küsimus, seda ma lähen küsin mängijatelt endalt, kas neis on see sisu peale tänast mängu. Aga tegelikult kindlasti neis on see sisu olemas, nad on ka ju kõvasti jalgpalli mänginud, et praegu meil ka hakkab natukene tekkima see väsimuse küsimus ja mängijate fookuse küsimus ja nüüd tulebki tegelikult see sisu endasest üles leida, sest 8 mängu on veel jäänud ja võib-olla tulevad üleminekud ka, keegi teab. Olgu, aitäh ja jõudu! Aitäh teile!